Amo namabati. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache, Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Buya kegima omwanchwa omorigereria o Getembe TV nigo chiaragire chinsa isano na ibere chirituko eriga ria Alhamisi chitariki ikomi na enye omotinyi o gatano na kabere omwaka noibwe chiribu bibere emerongo ebere na etano na okwegena gwaito buna omogaso ogo na omotoereru ore ande onsi ase otosenchete korwa eke nekionga chinsa isano na ibere ase enchera ere oyo obweng'e korwa egetaseni bwanchete na kwegena kia Getembe TV inche nkorwa Catherine Nyabuga Javier Kariri nere okoenekia buna chibicha na amariogi ngoikera chire ase enchera ere y'oboikeranu kegima nabo oyokorwa ase ensemo eria omonwa bw'ebimanyerero Wilson Makori nere ogochia gonkonya ekaranso eke tokomanyie buna botambe. Na togochaka omoriki obotambe ase wizara y'oboererani bw'amang'ana gose Ministry of Information, Communication and Digital Economy ase erieta Stephen Isaboke nigo emambia ye rituko ria rero atarera chiobisi chi'oboererania ime y'omochie obosongo ase ecounty ya Kisii ase omoroberio bw'okorubera gose koigora na kogendereria amaagacho ye studio ose a studio mashinani chiabisi chirache gokonya aase ogokinia ebiegwa gose chitalanta gati y'abasae baria baganetie korekodi amatera abo. Gokwana chingaki echio nigo aenekia buna eserekari nigo yabekire chibesa aase obonge naboigo kogendereria oboagachi obo aase boigo akwanera omokia bw'eserekari aase okorwanerera abasae gokinia chitalanta. Ase bono mambia twarorire omochengo oyo ogendererete okwende studio mashinani konya otenenire ase ang'e omwaka oyomo iga, bono ngoteba ng'a eserekari njarigererie ekabeka chibesa chimilion sarasini na tano egere toche tokore enyomba eye ya studio mashinani ya Bosongo gose Kisii na eyende ere Eldoret. Echi ibere chiere kabisa. Buna omocontractor ateba, chibuilding chiere, abeke mpaka equipment, abeke furniture, abeke mpaka chi mpaka chi chi equipment chiria chiogoproduce, ekero abana baito aba abake bache ime bebundise amang'ana ya content. Naende buna nateba, naende mwerore na ehub eria digital hub eria, abana baito aba youth aba abake, abarwani buna bare korokwa, nabwo enguso yaito, nabwo the most important people ase Kenya eye. Naende buna nateba inche omonyene my commitment nokorigia amang'ana a youth, abwo nabwo babwate efuture, abwo nabwo tomanyete togokonya ekero bagenderere nabarobwo banyore ribaga buna twanyorire. So egento eke studio mashinani na eye gocha gokora content na iga abwo edigital hub bagocha koebundisa amang'ana ya chicomputer ne amabaga amanene eserikari yaito yaretire iga gusii seito ekero abana baito ba bare gusii iga banyore echance buna abana bande bonsi Kenya engima gose ense. Nabarobwo basoe amang'ana aya digitali, digital era, ekero nabarobwo mbabuge yaya ense eyende nere egendererete intwe tokoigwa ebinto ebi. Mbanyora ng'a ebakoigwa ebinto banyore ebinto ebi nabo bira bebundise, naende natebe kere bebundisire banyore amabaga ya ogokora chigasi either chiabo gose echinde ba barikire. Na egento ekenene. Ngokorera ngoteba ng'a eserikari ya Omweshimiwa William Ruto ego focus amang'ana a youth sana, especially kobaa amabaga. Togotigana nayo ebikora bi'okobatoma abasubati ekero bakoibora abana ekero basinyirwe ase nyagitari ye sub-county y'Ekerenyo gochia chinyagitari ching'ao nigo biakianire na nigo biakianire eye nkobwatekana nokobekwa gwe chimashini chi'ekerero echio chikobakonya abanyagitari goikerania obokoreri bwabo ase obwango naboigo gotoria amagima y'abasubati chingaki bakogonkia. Aya onsi nigo aikeraniwe ase nyagitari y'ekerenyo, emetienyi etato ngesa baikeranetie obobari obotang'ani kegima amatuko amake magega y'omogavana bw'ecounty ya Nyamira omosike Amos Kemwomi Nyaribo gwasieria ogochakigwa gw'okoenana obokoreri ase baria bakogonkia nonye nigo Obokoreri obo nigo bwabeire bogoikerana aase bwenekire amatunda amaya ase nyagitari eyio bwang'eire goonchora ebirengererio bi'abanto baria konya bang'eire koanga enyagitari gose konya bang'eire gotwara ebirengererio ebibe gochia ase enyagitari eye iga gesa ogochakigwa gw'ekerenyo mateno gose gesa ogochakigwa gwa ekerenyo matano and newborn unit gochakigwa aase enyagitari eyio bene. Been functional since mid May. We did our first very successful cesarean section in on 10th of May. Currently we are doing approximately 15 cesarean section per month. Uh, I would like to encourage the society to take uh, this opportunity to come and seek services to our, from our facilities because we are well equipped and we have the manpower and we are always ready to help them. The opening of this facility has also helped early deliveries of these, these complicated cases, saving on time and proper management of the baby and the mother. Lakini bono ntwagacherwe nyagetari yaito ya theatre, bono nabo tokonyara gokonya ase obwango, bono baria bande bae chinyagetari chinde chia isiko, nabarabwo banyora bakori bagocha iga iga, twanyora tokobakonya bwango. And that, that, that also improves the quality of care within this region. Because a mother in labor who would have had a complication, we would have been thinking of referring that mother immediately to Nyamira. When it comes to accommodation for patients, because 7 bed capacity is quite small. For the society, depending with the numbers per the month, sometimes we find ourselves in a position where we cannot do a surgery just because of the capacity. We tend to refer these cases, and which we are really trying to avoid so that the society can get maximum care from this same unit. The fact that ako covered, amelipia hiyo SHA, anapata usaidizi mzuri sana. Kwanza madawa, kwa sababu daktari mkubwa has provided all the medication and all the commodities that we need for our patient. Mgonjwa hatumii hata shilingi hata moja for treatment. Madawa, the operation, care, everything 100% unapata kutoka kwa unit. Hiyo ni kitu moja nimekuja kurealize ni mzuri sana kwa wagonjwa. Na abaremi b'ekemeri gi'ekahawa korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo rituko ria rero bagenderete konyora amegerio igoro y'echinchera barakiniri igesa riabo ande mono korwa ase ekemeri ekio. Abaremi aba iga nigo basemiwe enchera engiya barasimeke ekahawa yabo, enchera barayerende nabo igo komanyigwa ebiro biria etakeire kobekerwa oboyo na oboyo boria etarachie kobekerwa chingaki echio yabwenere kobekerwa oboyo buna enchera eyemo yogokinia rigesa riabo bene. Omoyego oyo iga nigo ogokorekana ensemo y'ekerenyo ime y'ebunge ya North Mugirango ase omowaziri bwe chicooperatives gose ebiombe ebike ebike omosike Wycliffe Oparanya agenderete kora omoyego oyo. Ufuate mambo matatu umeandika hapo. Mambo ya kwanza, hii ya kwanza ni proper planting, upande na njia mzuri. Namba ya pili ni upande mti unaozaa. Mambo ya tatu na ndio muhimu ni ujue wakati mbegu inawekwa. Mimi nikikuja kwako saa hii, saa hii mti yako hiyo, naweza weka mbegu hata uvune mti moja kilo 100 ni vile itakufa juu kupandwa na njia mzuri. Si ndio? Huwezi weka njasi Ng'ombe ya Friesian itashika, lakini ita kuzaa itazaa masita, si ndio? Na ndio sababu nikasema upande na njia mzuri. Angalieni, mti mmoja unapandwa na njia upande una, uko na gharama nini inapanda kwa, kwa simu mahali altitude hapa nimeona ni 16 nimeangalia hapa nikaona ni 16 altitude ya from 1000 to 1800 measurement ya SL28 ni 9 by 9 feet spacing 9 by 9 sp eh, spacing, si ndio? Ni haraka haraka, hii si mafunzo ya leo. Mafunzo inachukua mara eh, masaa nne. Spacing ya kutoka mti kwenda mwingine ni 9 feet. Kuziba masimo hapo hapo ni 3 by 2 and a half, futi tatu well, futi mbili na nusu kwenda chini. Kuweka ndio ujue hiyo si kawaida, hiyo mpaka ufunge na lea nne kwangu. Ukikuja utasoma. Sasa uko na miti alafu unaweka pole, unaweka chini matawi ambayo inaweza oza, unaweza eh, mchanga, unaweza mboleo, unaweka mboleo debe mbili, unafuka na mchanga tena, inakuwa na lea ngapi? Unakapanda kamuti kidogo hapo, kamuti kidogo kama utafanya na mio, mwaka moja tu umeanza kukula. Yaani Mambia ye rituko ria rero omorai bwense Daktari William Samoei Ruto na abarai bande nigo batara gose nigo baika ime ye ekaunti ya Migori ekorawa nere omosike Daktari Ochiro Ayako. Okwana obosio omorai bwense omoriki bwa ekiombe kia aborokia kia KNUT orosagia rwa Rongo Eunice Bosco nigo atokia omorai bwense na komoiraneria buya ase okogenderera korika ase ose ase okorika omobaro omonene bwa aborokia nabo igo okogenderera gosira omoroberio bwa chisemi OCB OCBE. Eunice nigo aboria omorai bwense kogenderera gosira aborokia ase boigo akwanera omoroberio o capitation gose chibesa chiria chikogenda chisukuru. Here I am to express our gratitude for having, during your tenure, employed the largest number of teachers within the Republic of Kenya. And I trust and believe that the 24,000 within the year shall come to accomplishment because your words are true and amen. Two, I want to say, it is you who enabled the sprouting up of the CBC. We are so grateful. At the lower end, we have nurtured the CBC, and it is now progressing to CBE. If it were not for your effort and input and your wisdom, I believe the curriculum would not be anywhere. But remember, still we are having challenges. One, it is fair to motivate our teachers as you've done in the CBA. May God bless you. But as we are receiving it, we desire for more. Hallelujah. Because when we talk of CBC or CBE currently, I would wish to say we are to nurture talents. And when we talk of talents, CBE, the co-curriculum activities, is right now left with the KESHA and KEPSHA. They are already overstretched. We cannot nurture them well, and sooner or later, you may fail to get those whom you will award the 2.5 million. President, kindly take care of us as teachers so that you may have more to award and reward in future. Number two, we are having challenges on capitation. We desire for 50, 30, 20. Today, management of institutions is not easy. We request your input and your pressure so that the Ministry of Education should do their part. Isiwe bora capitation, but it comes to reality so that our institutions may not die. With workers, we are here to serve. Now that you've come as a father, we desire that in so much as now we are seeing the improvement when it comes to financial and economic status of the Republic of Kenya. Remember all of us and upgrade our salaries. We shall appreciate as employees of the Republic of Kenya. Morai bwense Daktari William Samoei Ruto nere nigo akwanire chisemi chia abana aba Kenya ase akwanera emechando ao chisemi chiabeire chigoetera gesa omwaka 2022 anene mono omoroberi o CBE naboigo omoroberi bwe chibesa gochia ase chiuniversity. Morai bwense nigo asengerera gokwanera ebitambokero aimokirie amo neserekari yaye erio gokora emechando eyio anene mono ase okogenderera korika aborokia. 2022 nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo makubwa ya CBC, tulikuwa na matatizo makubwa ya gap ya walimu ama upungufu ya walimu. Tulikuwa na matatizo makubwa katika ma universities zetu. Almost 23 universities were almost bankrupt. Actually, they had been declared bankrupt because of the funding model that did not provide adequate resources for teaching at our universities. What have I done? The first thing I did wakati niliingia ofisi, nikatengeneza presidential task force na tukakubaliana we must sort out our education because if we don't we risk our future. Ndio sababu hiyo tukafanya mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza tukakubaliana mambo ya CBC. Wazazi hawakujua hii CBC junior school iko secondary, iko primary. Wakitoka hapa wanaelekea wapi? Transition itakuwa namna gani? Madarasa itatoka wapi? We straightened CBC. We now have clarity on the transition between ECD, primary school, junior school, secondary school, all the way to our universities and TVETs. Number two, tukasema lazima tuondoe pengo iliyoko kubwa ya walimu. Hakuna vile masomo inaweza kuendelea shuleni kama hakuna mwalimu wa kumfundisha watoto wetu. And that is why I took the step to hire additional teachers. And I must thank the teaching fraternity, both NAT and KUPPET and all the other stakeholders, for understanding. We even hired some teachers on internship because we wanted to bridge the gap. I want to say to the teaching fraternity, when we worked with you and we told you that even these ones who we are hiring as interns, they will be confirmed. You believed us and we have confirmed almost all of them. And we are going to do that. Sasa tumewaajiri an unprecedented 76,000 teachers. As I committed, we are hiring another 24 teachers by December, January next year. We will have hired 100,000 teachers in 3 years, the highest ever in the history of the Republic of Kenya by any administration. And it is because we believe in our future, and we believe our future is secure when we have a population, when we have a citizenry that is educated, that has knowledge, that is trained, that has expertise, and can contribute meaningfully to the growth of our nation. Mwancho omorigereria naraye okore ekionga chinsa isano na ibere ikomi ntoire na iga iga tokoretera yomo naya nase enchera ya oboenge twara oborigeri oborobia. Superstores nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza yanchere amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka gochiase abaonia aiga ntobwate showroom asora achebwerigereria amabati ande onsiaria otagete eshowroom yaito nigo ere enkare eyuere ngiya naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogoswasa yegakurigereria amabati ayaiga ntobwate etimu ya Tembo abwo bagokora emirimo ase showroom yaiga babwate chingoro chingiya chiogokwarigania naboigo chiogotebereria kende gionsi oraganie bagotebereria ekampani ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati echingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, Elegantal, Versatile Gross, naboigo na Versatile Matte. MRM nigo babwate Lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo Wave Design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria Charcoal Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, naboigo na Green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mama Rosa. Eh, jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa, nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashindwa ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka, shida yake ni gani unamuacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Base. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yoka ebwate okobua gwokorwa obogwenia gwetera chimashini chi'ekerero korwa ase ensere ya South Korea. Nuga Best nigo babeire bakogwenia amarwaire ao ao ayio agenderere koba gagochanda mwanyabanto buna bono oborwaire boria bw'amauga yaani arthritis, oborwaire bw'omogongo gwatia, ulcers, Amarwaire y'enda onsi egati y'amarwaire ande nigo bakobatoka obogwenia oboiga bagotumeka chimashini chi'ekerero. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo ase amagacho a Uhuru Towers rirongo ria kabere, eyio ere ang'e n'ebenki ya Kenya Women. Batarire rero Nuga Best, gotanga mbuya kobua kogwenia. Ng'ora ng'ora omogaka, ng'ora ng'ora omogaka, ng'ora ng'ora omogaka, ng'ora omogaka, ng'ora omogaka. Ke ke ke. Naki oigwete omogaka? Ee, okorora tindi bobe. Ee, obomaene nonya ekero gwacha aa, nonya ogotara nkware konyara gotara, nonya ogoikaransa nkware konyara goikaransa omogaka. Aiga nigo ore ase nyagetari ya Nuga Best omogaka. Naende inki mwacha gonkori nyagitari? Gaki, oroche naetananigwe chinyagitari, komanyinga namente, gaki abana bane, ochisindane, ntungire ogotongu, nigo mbarire okobarwa, gaki nimbe. Aye omogaka, nyagetari yaito intwe ntori korusia manyinga, ntori gokobara, ntori gokobekera amache omogaka. Etokobwenia goetera ase amariogo aito ane anonde ayamonto menia, buna oikaranse iga namariogo oikaranserete, amariogo aya naro agogokonya gosoa ase enchera y'omobere, erinde agokonye kobwena omogaka. Buna bono tikware konyara gotara amagoro aya aria ndiarete, amariogo aya naro agosoa omogaka, agokonya omogaka konyorosa amekia eye eramboke kabisa, na omogongo oo omogaka oiranigwe buya. Iga ase intwe ase nyagetari yaito ya Nuga Best, ntori koba.